Fravecatore di Raffaele Viviani Muratori. All'acqua 'o sole fràveca cu na cucchiara 'mmano, parlare 'ncopp' a n'anno fore a nu quinto piano, nu pede mise fauzo, nu movimento stuorto e fanno volì l'angelo primma che arriva è muorto. Nu strillo e poi accorrono gente e fravecature, diciate ancora, è ruoppo, tene due creature. La jasene e so portano con la carretta a mano. Si muove ancora l'anno da fuori a sto quinto piano e passa sto sperpetuo cchiù duro corre appresso e nato 'ncoppa n'anno canta e fatica stesso. Era una pare cauce come moglie la macchia di sangue, e sghizzi si scerino con scarpe sporche di fango. Quando all'ospedale arrivano la folla è trattenuta e chi sa la disgrazia la racconta come è chiusa. E attorno tutto il popolo, Madonna, avete visto? Do quinto piano è vergine, ma come ci, ci si questo? E poi compare parla di chi che ha accompagnato. E prima che sospina fa segno che è spirato. Con freddo dentro all'anima, la folla si allontana, e i lumi già si appicciano e la vita fa stramana. E a casa poi mannibile, morto, poveri figli, mentre mangiano a tavola, ci dicono e, e famiglie. Ah, e mamma e figli abbracciano, uno sposo abbraccia la sposa e una moglie trepida aspetta e non riposa. Si appende un coppa all'asta sente l'orologio in nuovo, si dice un rosario, aspetta e non si muove. L'acqua troppo volle si è strutta in tatiana, il fuoco è fatto cenere, si sente una campana. I pesciolini chiagnano perché vogliono mangiare. Mamma, mettiamo a tavola e se non viene papà, a porta tuzzolina, fosse si fa rapire. Chi siete? O capodopera Ruoppolo abita qui, gnossi qualche disgrazia, io che tanta gente. Calmatevi, vestitevi. Madonna, è così niente. È sciuliato all'anno del primo piano. Oddio, è sto ospedale. È logico. Pascalino mio. E due creature ci barano l'occhio senza capire. A, a mamma di speranzosa non lampa a vestire, chiude la rinda e scende per grare quei cerini. Donna Rachele, mio marito mi dice, sto ospedale per la rita. È sciuliato all'anno del secondo piano e via facendo stanno di casaglia piano piano. Decidemi, spiegatemi, coraggio. È morto, è morto. Tu quindi piano all'anno non per mise storto. Puschiando senza chiagnere si abbatte e perde senso. E diamo una pausa a tutte queste sofferenze. E quando a casa portano, trovano i piccirilli in terra dormuti e luce in faccia a loro due lacrimelle.